Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах ааҕааччыларбыт! 2005 сыллаахха сэттинньи 25 күнүгэр ЮНЕСКО олоҥхону киһи аймах чулуу айымньытынан билиммитэ. Онтон сэттинньи ый 15 күнүгэр 2006 сыллаахха Саха Республикатын Президенэ Штыров Вячеслав Анатольевич уурааҕынан сэттинньи 25 күнэ Саха сиригэр Олоҥхо күнүнэн биллэриллибитэ. Бүгүн сэтинньи 25 күнэ, бүгүн Олоҥхобут күнэ. Мин бүгүн көрсүһүүгэ ыҥыран олоробун педагогическай үлэ ветеранын, үөрэҕирии эйгэтигэр өр сылларга үлэлээбит Максимова Людмила Спиридоновнаны уонна кини сиэнин Сулейманов Диманы. Дима нэһилиэк, улуус, республика, международнай хоһоон уонна олоҥхо куонкурустарын гран-притэ хас даҕаны куонкурустар кыайыылаахтара. Дьэ бүгүн мин Людмила Спиридоновна эйиэхэ маннык боппуруос биэриэхпин баҕарабын. Оҕолорго хаһааҥҥыттан олоҥхону үөрэппиккиний? Оҕолорго мин Хачыкааттааҕы оҕо саадын «Колосок» оҕо саадыгар «Колосок» детсадка үлэлии сылдьан бу ЮНЕСКО-ҕа олоҥхо киирбитэ 2005 сыллаахха, ол курдук мин 2006 сыллаахтан уже ылсан киирэн барбытым олоҥхону. Ол курдук детсад оҕолоругар 2006 сыл күһүн детсад арыллыытын кытта олоҥхону кытта билсиһиннэрэн Эрчимэн Бэргэн диэн олоҥхону иһитиннэрэн, ис хоһоонун кэпсээн, оруоллары талан, биһиги детсадка почти сыл устата бэлэмнэммиппит. Ол бэлэмнэнэн биһиги оҕо көмүскэлин күнүгэр 2007 сыллаахха нэһилиэк иннигэр таххан бу олоҥхобутун туруорбуппут. Дьэ, Людмила Спиридоновна, олоҥхону оҕоҕо үөрэтии туһата туох дии саныыгыный? Ийэ оҥорбут. Олоҥхону үөрэтии туһата дьэ бу саамай бу саха оҕотугар, саха тыла сайдыытыгар улахан оруолу ылар. Кини кэбэҕэстик саҥара үөрэнэригэр, сахалыы ыраастык саҥарарыгар, саха тылын уонна саха айымньытын билэ үөрэнэригэр олус туһалаах дии саныыбын. Уонна олоҥхоҕо кыттыбыт оҕо мин санаабар саха буоларынан киэн туттара буолуо ээ. Киэн туттар эбээт оҕо ыарахан саха тыла ыарахан буолар ол иһин эрдэттэн оҕо сахалыы аҥарарга үөрэнэрэ олус туһалаах. Дьэ Дима, Качекаат орто оскуолатыгар иккис кылааска наар түөрт-биэс сыанаҕа үөрэнэргин биһиги билэбит. Оскуолаҕа дьэ хаабай сөбүлүүр предметин ханнык предметий? Математика. Математика. Дима, онтон хоһоону үөрэтэр дуу, үөрэтэр дуу или олоҥхону үөрэтэр дуу хайата чэпчэкиний? Хоһоону. Хоһоону. Ити олоҥхо тыла Дима наһаа ыарахан дии. Уонна иһин наһаа уһун хоһооннору э, олоҥхо олоҥхону олох биир да тылын көтүппэккэ, сыыспакка, наһаа үчүгэйдик олох үөрэтэҕин этэҕин дии. Итини эн хайдах үөрэтэҕиний Ис холобура? хоһоонун биллэххинэ эрэ үөрэтэҕин үчүгэйдик. Олоҥхо ис хоһоонун биллэххинэ эрэ диигин да, ис хоһоонун өйдөөтөххүнэ. Оччоҕуна олоҥхо тылын-өһүн үөрэтэргэ түргэн диэн этэҕин да, Дима? Улууска, республикаҕа олоҥхону киэҥ эйгэҕэ тарҕатар сыалтан элбэх тэрээһиннэр ыытыллаллар. Людмила Спиридоновна баһаалыста сиэнин Дима ситиһиилэрин туһунан сэмэйдик сырдат эрэ. Сиэним Дима детсадка үс сыл сылдьан кини аан бастакы саха суруйааччыларын хоһоонноруттан хоһооннорунан тахсыбыта. Ол курдук Семен Данилов хоһоонунан бу сугуба оҕо саадыгар аналлаах сыл ахсын ыытыллар күрэххэ хоһоонунан кыттан Гран-при аатын ылбыта. Бу Семен Данилов хоһоонугар биһиги библиотекаҕа киирэммит, оҕолор сөптөөх хоһоону буламмын, «Сааскы кэм» диэни үөрэтэммин, оҕобун бастакы күрэххэ таһаарбытым. Онтон салгыы дьэ биһиги былааннанныбыт. Бу кынаттанныбыт, оҕом гран-при буолла. Дьонтон мин вообще туох олоробун буоллаҕа дии пенсияҕа. Ол олороммун дьэбэ оҕобун күрэхтэргэ таһааран иһиикпин диэн миэхэ санаа киирдэ. Онтон бу Платон Алексеевич Ойуунскай олоҥхотуттан боруобаланан көрүөххэ, ол гынан быһа тардыы. Бухатыыр атын оҕом интэриэһиргиир эбит дуу диэн былааннаах дьэ онтон саҕалаатым. Платон Алексеевич аатын ааттаан туран, кини айымньытын ааттаан туран дьэ «Бухатыыр ата» диэн кылгас фрагмент быһа тардан үөрэттим. Түргэнник өйдүүр, түргэнник үөрэтэр, уже били хайда эрэ оруолугар киирэн хаалар эбит, бэйэтэ эмиэ ис-иһиттэн оннук айдарыылаах эбит. Ол курдук дьэ бу олоҥхотун ааҕан, бу олоҥхоннон аан бастаан кини күрэххэ кыттан лауреат аатын ылла. Лауреат аатын ылла. Бу олоҥхо бу туохтарынан хас да күрэххэ кытынна. Онтон дьэ Вообще туохтааммыт олоҥхо киирдибит өссө улахан айымньыга. Дьэ бу олоҥхону быһаарыы олоҥхону үөрэтэргэ үчүгэйдик оҕоҕо быһааран биэриэххин наада. Кини ис хоһоонун, кини бу тугу кэпсиирин, олоҥхоҕо бу кимнээх баалларын. Ол курдук кини ис хоһоонун истэр, бээ маҥнай дьэ мин чэпчэки, бу оҕоҕо ананан суруллубут модун эр соҕотох диэн олоҥхону үөрэтэргэ сананным. Бастаан утаа кинигэ курдук аахтым. Ис хоһоонун өйдүүр эбит дуу, суох эбит дуу диэн ыарахан тылларын ол быыһыгар үчүгэйдик быһааран биэрэҕин, бу туох тылый, солбуйар тылларын булан. Онтон дьэ ис хоһоонун үөрэтэн бараммын мин киниэхэ боппуруос биэрэбин. Бу олоҥхоттон тугу өйдөөтүҥ? Кимнээх баалларый манна? Туох туһунан кэпсэнэрий? диэн киниэхэ прямой боппуруостар бэриллэллэр. Оҕом онно эппиэттиир: «Бу, бу олоҥхону биһи үөрэтэбит да» диэтим. Оҕом үөрэ түстэ. Чэ уһун буоллун, уһунуттан куттаныма, ол гынан ис хоһоонун өйдөөтүҥ, эн оннук же ааҕан бара туруохтааххын диэтим. Дьэ ол курдук биһи бу Модун Эр соҕотох диэни саҕалаатыбыт. 918 сылтан саҕалаатым. Дьэ 19 сылга бастакы күрэхпитигэр киирдибит. Республиканскай бу Сразу республиканскай Бастаан утаа бу биһи эҥэргэ ыытыллар традиционнай Чөмчүүк саас диэн күрэххэ таһаардым олоҥхотунан бу илин эҥэргэ. Онно оҕом лауреат буолла. Оҕо лауреат буолла бастакы олоҥхотугар манна били оччо туохтаабаттар буолла өйдөөбөттөр. Онтон дьэ дальше бардыбыт. Республикаҕа ыыттым. Республикаҕа кыттан биһиги дьэ бу Арт Севера республиканскай бу оҕо республикаҕа саха тылын сайдыытыгар олоҥхо күрэҕэр кыттыыны ыллыбыт. Ол кыттан кини дьэ бу улахан күрэххэ гран-при аатын ылла. Оҕом кыната сулаатта, вообще баҕата улаатан истэ. Ол курдук биһиги дьэ күрэх кэллэҕин аайы кытын да кытын. Дьэ бриллиантовые нотки всероссийскай күрэххэ киирдэ. Дьэ бу эмиэ манна фольклор киирэр. Именно саха фольклорун таламмыт биһи именно ол линиятынан кыттаммыт олоҥхобутун таһаардыбыт. Бу олоҥхоҕо лауреат первой степени буолла. Бу улахан всероссийскай күрэх. Бу киниэхэ улахан ситиһии. Ол курдук өссө салгыы бардыбыт. Так, Академия талантов бу республиканскай күрэх. Академия талантов диэҥҥэ бу эмиэ олоҥхобутунан бу, бу барыта олоҥхобутунан кыттабыт. Бу олоҥхоннон кини манна эмиэ лауреат первой степени буолла. Академия талантов диэҥҥэ. Так, Таланты олоҥхо земли олоҥхо бу буоллаҕына эмиэ туох российскай российскай онно буоллаҕына дьэ бу Таланты земли олонхо диэн бу саха сирин дьэ көрдөрүү буолар манна. А манна кыттаммыт биһиги гран-при үрдүк аатын ылбыппыт. Ол курдук оҕом тубустар тупсан, күрэх аайы кыттан, бу олоҥхо диэнин көтүппэккэ, олоҥхо күрэхтэһиитин көтүппэккэ кыттан истибит. Ол курдук дьэ бу биһиги Хаҥалас улууһугар кыттар игэтибит. Хаҥалас улууһугар ыҥырдылар, улуун Хаҥалас улууһун талааннаах оҕолоругар киллэрдилэр, историяҕа киирдэ, фондаҕа. Онтон дьэ ол кыттаммыт биһиги Бу бириэмэҕэ икки олоҥхоҕо икки күрэхтэһиигэ кытынна: Хаҥалас улууһун гиэнигэр уонна республиканскай күрэххэ «Таланты земли олоҥхо» диэҥҥэ биирэ Мохсоҕоллооххо буолбута, бу буоллаан Хаҥалас улууһугар Покровскайга Арчы дьиэтигэр. Манна кыттан бастакы миэстэ бу бастакы үрдэл дэнэр. Бастакы миэстэни ылла. Онтон дьэ ол республика гиэнигэр баран гран-при буолла. Онтон дьэ бу быйыл буолбут ыһыахха бу олоҥхо, дьиэрэй олоҥхо Эркээни хочотугар, дьиэрэй олоҥхо Эркээни хочотугар диэн улахан күрэххэ бу улуустааҕы улахан күрэххэ кыттан бастакы үрдэл буолла. Дьэ бу бу сайыҥҥы бу 21 сыллаах. Бу 21 сылга биһиги улахан ситиһиибит международный конкурска кыттан бу үөрэтэр учууталын кытта Юлия Петровналыын ыраах айаҥҥа туруннулар. Бу мантыктара от ыйын үс күнү түөрт күнүттэн саҕаланан Казань куоракка баран Гран-при үрдүк аатын ылан кэллэ. Бу учууталын үөрдэн, бу нэһилиэгин үөрдэн, ситиһии бөҕөлөөх кэлэн, кубоктаах кэлэн, оҕом ситиһиитэ улахан. Дьэ билигин Димабыт олоҥхолоон иһитиннэриэ. Олоҥхо модун эр соҕотох Орто дойду улай киинигэр киэҥ да киэҥ алаас баара эбитэ үһү. Ол алаас тула өттө күөх тыалаах, суугунуур хатыҥ чараҥнардаах, сиэдэрэй сибэккилээх, күөрэгэйдээх кырдаллаах, тыата булт арааһынан, күөлэ көмүс хатырыктааҕынан туолбут мүөттээх көй салгыннаах, айыы киһитэ таптаан олохсуйуох дойдута эбит. Дьэ, бу маннык кэрэ дойдуга сир сабыйа баай тойон, сабыйа баай хотун диэн оҕонньордоох эмээхсин ыал буолан олорбуттара эбитэ үһү. Кинилэр элбэх ынахтаахтара, сылгылаахтара, арай оҕолоро суох Хойуут-хойуут, кэмниэ кэнэҕэс уол оҕоломмуттар, дьикти оҕо төрөөбүт, төрөөт атаҕар ойон турбут да, сыгынньаҕын таһырдьа сүүрэ турбут уонна эргиллибэтэх. Бар дьон көрдөөбүт да, халлаантан да көппүтэ, сирдэн да тимирбитэ биллибэтэх. Көрдөөн-көрдөөн күүстэрэ эстибитин кэннэ халлааннара кытары түспүт, ол иһиттэн кыталык кыыс салгыҥҥа уйдаран, сылааһынан тыынан, кыҥкыначчы ыллаан сиргэ түспүт уонна маннык саҥалаах буолбут: «Мин айыы чыргыл удаҕаммын, эһиги оҕоҕутун Үрүҥ Аар Тойон ыйааҕынан Үөһээ дойдуга ылбыттара, оҕоҕут Орто дойдуну көмүскүүр улуу бухатыыр буолар оҥоһуулаах эбит. Оҕоҕут сотору улаатан кэлиэ диэн баран көтөн бара турбут. Биир күн силлээх оҕо оту-маһы солообут, дьиэлээхтэр соһуйан көрбүттэрэ, үс бастаах өксөкү кыыл көтөн күпсээн кэлбит. Кини олгуй соҕо төбөлөөх, чаастыкы соҕо хорохтоох, Тимир чуллуруу түүлээх, кырыылаах тимир тумустаах, уһаат айаҕын саҕа ойохтоох. Кини киһи маннык саҥалаах буолбут: «Мин аллараа дойду атамаана Буор Бурхалдьын тойонтон, Бурхалдьыма хотунтан төрөөбүт Таас Дьаантаар Доробуурай диэн абааһы бухатыырабын. Эһиги уолгут Модун Эр Соҕотох диэн улуу бухатыыр буолан эрэр үһү дии. Кини биһи аймаҕы орто дойдуга сылдьыбат оҥорор аналлаах эбит. Ону баара кини биһиэхэ хантан тэҥнэһиэй, тыытыгар утарсар буолбатын, биһи кинини сиэтэхпит да топпот буоллахпыт дии» диэн баран көтөн күпсүйэ турбут. Биир үтүө күн дьиэлэрин ааннарын айаҕар мууһа алларар курдук тыас иһиллибит. Оҕобут кэллэ диэн сураһаары өҥөс гыммыттара, көрөр харахтарын дьүккэтэ, көтүллэр тиистэрин миинэтэ, күннэрэ, ыйдара илэ бэйэтинэн кэлэн турар эбит. Кини оҕус булас көтүт суруннаах, биэс булас биэкэйэр бииллээх, устал тимир куйахтаах, кураахтаах саалаах, өргөстөөх үҥүүлээх, сытыы батастаах. Саха олоҥхото аартык аайы аата ааттаннын, тоҕой аайы сураҕа иһиллэр буоллун диэн тураммын көрсүһүүбүтүн түмүктүүбүт. Эһиэхэ кэлэн кыттыбыккытыгар махтал, доруобай буолун, өссө да ситиһии, сиэттиһэн истин диэн алгыыбын.